nobo e tempo ey na aña 1998, caminda cu ta e prome bes cu señora Marisol Lopez Tromp a huramenta den e caso aki y ayera tabata duna despedida aki den Parlamento despues di tabata tin diferente rol, e tabata parlamentario, despues e tabata den e constelacion di mep, e tabata hunto cu mep como parlamentario, despues minister, despues hunto cu partido avp como presidente, despues el a sigui pa su otro partido cual ta partido por, ultimo e tabata den Parlamento cu e partido mas. Dus despues di 27 aña den politica, e constelacion nobo aki lo no conta cu presencia di señora Marisol Lopez Tromp. Pero den e constelacion aki si nos lo mira un politico cu ta bolbe, cual ta señor Otmar Oduber, cu den e ocasion aki ta bolbe cu partido PPA, cual logra saca un asiento. Mas cu claro, nos tur conoce señor Otmar Oduber, cu tabata den e partido avp, el a inicia den partido avp como tambe parlamentario, hopi aña como minister, despues a kibra for di avp y a bay pa partido por, un partido cu su mesun persona a funda. Despues di esaki, hunto cu señor Andin Bikker, como tambe Marisol Lopez Tromp, Lopez Tromp e tempo ey, a tabata esnan cu a representa e partido. Y despues a sali for di e partido pa motibonan di salud. El a bandona su posicion como minister e tempo ey cu tabata hunto cu gobierno Gabinete Wever-Croes 1. Den momento ey señor Otmar Oduber a bandona politica pa motibo di salud y ultimo aña el a bolbe bek y ultimo net na momento cu eleccion a ser anuncia, gobierno a cay, el a tuma e rienda over di partido PPA y asina logra saca un asiento p'e partido por tin un representacion bek aki den Parlamento di Aruba. Partido mep den e ocasion aki tin 8 asiento, un partido cu a cay un tiki cu asiento, hopi den voto, pero partido avp ta esun cu tin mas asiento den e caso aki cu ta 9 asiento. Atencion por fabor pa entrada di su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Tur miembro di Parlamento eligi presente, personal di Griffie, invitadonan, miembronan di prensa y esnan cu ta sigui nos via di medionan di comunicacion y medionan social, bon dia. Awe sigur ta un dia importante pa nos sistema democratico. Awe ta e dia cu representantenan di e organo di mas halto den nos pais, Aruba, ta huramenta y trabao di Parlamento numero 12 ta inicia. Na e ocasion aki nos ta yama nos Gobernador, Su Excelencia Meester Alfonso Boekhoudt, un cordial bon bini. Siguientemente mi ta pasa palabra pa Griffier, Meester Herman Heck, kende lo lesa e texto di huramentacion y despues lo yama padilanti e miembronan cu lo huramenta conforme ley den e idioma Hulandes. Mi ta pasa palabra na señor Heck. Danki voorzitter, mi ta pidi boso atencion pa nos himno. Ik zweer dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of wat voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing tot lid der Staten, aan iemand, wie hij ook zij, iets heb gegeven of beloofd, noch zal geven. Ik zweer dat ik op iets hoegenaamds in deze betrekking te doen of te laten van niemand hoegenaamd enige geloften of geschenken zal aannemen, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk dat ik de staatsregeling van Aruba steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Aruba naar mijn vermogen zal voorstaan. Mevrouw Jennifer Justine Arends, geboren Reyes. Zo waarlijk helpt mij God Almachtig. De heer meester Wendrik Shervik Sicilia. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Andy Jan-Hendrik Kroes. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mevrouw meester Herlien Lucien Kroes. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer ingenieur Mike Erik de Mesa. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer meester Dr. Anders Arthur Laurens Towers. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Michiel Godfried Eeman. Zo waarlijk helpt mij God Almachtig. Mevrouw Sonali Atina Felicita Fernandez, geboren Acosta. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Clifford Eduard Heilige. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mevrouw Xiomara Janina Maduro. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Otmar Enrique Bolivar. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mevrouw Stephanie Daniela Siedeker. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Hendrik Tevreden. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. De heer Rocco Giancarlo Trump. Chong. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mevrouw Dr. Anders Shalini M. Trom, geboren Lee. waarlijk helpe God almachtig. De heer Edgar G.A. Vroomen. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Mevrouw meester Evelina Christina Wever, geboren Kroes. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Ik verklaar dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of wat voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing tot lid der Staten aan iemand die hij of zij iets heb gegeven of beloofd, nog zal geven. Ik beloof dat ik om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten van niemand hoegenaamd enige beloften of geschenken zal aannemen, middelijk of onmiddellijk. Ik beloof trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk dat ik de staatsregeling van Aruba steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Aruba naar mijn vermogen zal vol voorstaan. De heer Gino Marcelino Goeloe. Dat verklaar en beloof ik. De heer Cantillon Pierino Oliver. Dat verklaar en beloof ik. De heer meester Geoffrey Brian Wever. Dat verklaar en beloof ik. Mevrouw Dr. Anders Melvin Clorinda Wyatt, geboren Ras. Dat verklaar en beloof ik. Palabra aan voorzitter. Nos a yega na final di e ceremonia importante y bunita di awe mainta. Mi kier a felicita tur cu a huramenta y nan famia presente. Mi ta desea cada parlamentario tur clase di exito cu e trabao y e responsabilidad. Tambe cu e retonan cu nos tin. E temponan nos dilanti no ta facil. Ta den nos man pa sigui salvaguardiá derecho di kada suidadano di nos pais. Alabes, nos tin ku sali na defensa di nos sistema demokratiko i derecho di eksistensia di nos Parlamento. Ban mantené rèspèt na tur momento pa opinion di otro, debatí ku kontenido i na nivel i perkurá Esei ta e kos di mas importante. Perkurá na tur momento pa para pa bienestar di nos pais i nos hendenan. Pa terminá, mi ta gradisí Gobernador pa su presensia den nos Parlamento i ta pidi atenshon pa nos himno Aruba Dushi Tera. Masha danki i pasa un felis dia. Den momentonan aki, mas ku klaro, Griffier señor Heck ta yamando tur e miembronan ku a kaba di huramentá den momentonan aki pa un un foto moment huntu ku su ekselensia gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Nos ta mira e fotografnan ofisial di parlamento komo tambe di su ekselensia presente den sala. Tambe nos por mira presensia di señor Comisario, Alto Comisario señor Ramon Arnhem tambe a presenta na e momentonan aki na sala di Parlamento. Siguientemente riba e agenda djawo mainta ta un foto moment, caminda cu nos ta mirando ya caba e nan ta preparando pa esaki y despues nan lo ta brindando hunto cu su excelencia Gobernador di Aruba. Despues di esaki nos lo ta concluyendo tambe e transmision y recordando bo cu awe nochi den Telenoticia nos ta bay tin entrevista pa loke ta trata cu e lidernan di cada fraccion, fraccion di mep, fraccion di avp, fraccion Futuro como tambe di PPA. Den e kaso aki bo tin e dos ko-lidernan tambe di kada frakshon kual ta señor Geoffrey Wever komo tambe señor Wendrick Cicilia ku señor Mike Eman. Ta di menshoná tambe ku den momentonan aki señor Eman, e famia Eman ta di luto ku pèrdida di Aruba su promé Minister President, cual ta señor Henny Eman, cu despues di status aparte prome di januari tabata e prome Prome Minister di Aruba y asinta na aña diesnuebe ochenta i seis pa aña 1989 y despues un bes mas di 1994 te cu aña 2001. Señor Henny Eman mes tabata pionero nan ta bisa di e partido aki AVP y ayera durante un entrevista cu señor Mervin Wyatt-Ras mas cu claro nos ta mira un momento kinan caminda cu prome mandatario di pais Aruba ta dunando su condolencia na lider di partido señor Mike Eman. Señor Eman mes ta lider di partido desde aña 2008, si mi no ta era, y tabata prome minister di Aruba na dos ocasion. Despues a no a bolbe den parlamento na 2017 pa decision propio y despues na 2021 e siguiente eleccion si a bin representa e pueblo den parlamento di Aruba. Awor aki nos ta pasa pa nos ta mira e esnan di Parlamento di Aruba ta saludando otro y preparando asina tambe pa haci e brinda oficial, e brinda di e constelacion number 12 di Aruba su Parlamento. Cu 6 di december ultimo nos tur a bishita urnanan electoral y a deposita nos voto y awe nos tin e 21 representantenan cu ta representa nos den Cas di Pueblo, manera nan ta yama e Parlamento di Aruba. Awe, despues di oranan di merdia, ya caba ta bay tuma lugar e prome reunion publico y den e reunion aki ta bay tuma lugar e eleccion pa loke ta trata ken ta e presidente nobo di Parlamento di Aruba y e vicepresidente. E ora, n'e momento aki, desde awe, e presidente y vicepresidente ta asumi nan cargo te e segundo djamars di september, na momento cu ta un aña parlamentario nobo. Mas cu claro, e Parlamento actual, cu ta caba di huramenta n'e momentonan aki, tin algun tarea pa eherce di biaha, pasobra Aruba su presupuesto 2025 ta en espera di e Parlamento aki. Mirando cu nos ta bay scucha palabranan di voorzitter. Awe ta marca inicio di Parlamento number 12. Mi kier a dispidi di Papa Dios duna boso sabiduria y inteligencia pa sigur pa nos traha na bienestar no solamente di nos pais pero principalmente di nos hendenan. Proost y hopi exito. Na e momentonan aki nos ta bek un bes mas aki mes den sala na e momentonan aki kaminda ku nos ta bai hiba diferente entrevista komo tambe den telenotisia bo ta bai haya algun mas entrevista pero na e momentonan aki nos tin e momento ku nos por hiba entrevista tambe ku e diferente mandatario ku ta presente huntu ku nos awe ku tambe a huramentá awe mainta e 21 parlamentarionan ku huramentá i ku den algun ta den e dòbel ròl. Huntu ku mi, mi ta bai tin sigur un di esnan ku ta bai ta den e dòbel ròl kual ta minister demishonario señor Geoffrey Wever ku a tambe a huramentá awe komo parlamentario pa segundo bes. Señor Geoffrey Wever felis mainta un okashon diferente den e dòbel ròl awosi. E e kon kon ta mira esaki? Bon dia Andrew, bon dia na tur nos televidentenan. No, si e ta parti di e proseso demokratiko ku awe nos ta huramentá, esnan ku a wòrdu skohí pa bira parlamentario i ya, awor aki manera bo a menshoná den e dòbel ròl dor ku nos ta minister demisionario tambe, tin sinku di nos ku ta awe minister i parlamentario mirando e outcome di i wardando e outcome di e proseso di formashon. Una bes ku esei sosodé e ora nos lo Ya, nos lo mester retirá si si ta toká mi pa bira minister, mester retirá pa por keda ora den functie komo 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 minister. Kon ta mira e proseso mes ta bayendo te ku n'e momentonan aki tambe? No, e proseso ta bayendo bon, e ta kanando su kaminda, e ta kanando ya bon pone na un forma hopi hopi kouteloso, hopi prudente, hibando e promé kombersashonnan i awor aki tambe un rato riba un tòg un pausa dor tambe e fallecimento di señor Eman, mester duna tambe Espacio na famia Eman y na e partido pa por ya deal cu e perdida y cu entiero, pero na mes momento e conversacionnan lo continua pasobra ya e algemeen belang tambe ta ta rekeri pa nos continua cu e proceso y e ta canando mi ta kere den un bon forma. Mas cu claro, e palabranan pa e pueblo di Aruba pa deposita e confiansa pa awe por ta un bes mas como parlamentario, un dignatario di Aruba. No, sigur sigur, sumamente agradecido y contento cu cu pueblo a A duna futuro e konfiansa ku nos a haya 7349 voto. Mi ta kere ta un ya un logro historiko pa un partido nobo haya haya tres asiento den e kaso aki i nos ta sumamente agradesido na esei i orguyoso i tambe pa e 1903 votonan ku mi mes a haya personalmente tambe naturalmente mi ta hopi agradesido i i kontento. Dus palabranan di gratitut i i e kompromiso di futuro ta pa sigui sirbi pueblo. Sigui traha na bienestar di interes general y ta parti di un gobierno serio cu lo lo goberna Aruba na un forma serio y solido y trece prosperidad pa pa tur nos hendenan. Sigur señor Wever, tur clase exito den e dobbel rol. Sigur nos ta en espera tambe pa mira con ta sigui cu loke ta trata e parti di formacion. Masha masha danki señor. Thank you. Thank you. Esaki ta ta sigur den e ocasion aki locual ta trata e minister demisionario y hunto cu mi mi tin prome minister di Aruba cual ta señora Evelyn Wever Croes cu despues cu nos a entrevista un minister demisionario den dobbel rol awor nos tin e prome minister di Aruba tambe cu ta den otro rol tambe. E sentimentonan pa awe, mirando cu tog awor aki ta den e rol y no ta den e parti di formacion manera tres aña pasa, con e sentimentonan ta awe pa huramentá un bes mas como parlamentario? Bo sa, nos ta den un periodo, bo sa, bo por bisa intermediario, transitorio, pero un huramentacion di parlamento semper ta keda algo hopi especial. Pa mi ta di cinco biaha cu mi ta huramentá, desde 2009 cu mi a drenta den politica y cada biaha e ta e nerviosismo, e expectativa, y e responsabilidad y compromiso. Mi ta aki dennan como parlamentario pa representa mi 6474 votadornan, e 7000 y pico votadornan di nos partido y henter pueblo di Aruba. Manera ta bisa na naar beste eer en geweten, na miho manera posibel y awe den huramentacion manera mi a bisa zo waarlijk helpe mij God almachtig y mi ta spera cu Dios por yuda mi, ilumina mi pa haci e trabao mas miho posibel. Con ta sinti cu e proceso mes ta bayendo awor aki den e parti di misionario mes y wardando pa e otro partidonan yega na otro? Wel, mirando cu nos no tin un rol activo den e parti di formacion, nos trabao como gobernante ta continua. Mescos cu el a continua despues cu gobierno cay prome cu eleccion. Nos ta un gobierno di misionario, nos por atende asuntonan coriente y nos ta atende nan tambe. Bo tin hopi empleado publico cu ta depende di decisionnan di gobierno, bo tin hopi ciudadano ta depende di decision di gobierno pa permiso, pa tereno, pa cosnan asina y eseinan tur tin cu continua. Dus esei ta e responsabilidad grandi. Mi tin cu bisa si cu e combinacion cu Parlamento, apesar cu tawe no sugramentá, pero ya nos tin dos tres dia ta prepara, combinacion ta hopi pisá, te oranan lat di anochi, djesnor di osor di anochi, dianan a bira mas pisá bo. Pero mi lo hay un forma pa combine, mientras cu e formacion ta andando entre e dos partidonan cu ta papiando cu otro, cu ta AVP cu Futuro, nos tin cu keda haci e trabou manera cu nos a huramenta pa haciele tambe, y asina mes, asina nos ta hacié. Claro, prome cu nos termina cu entrevista, tin algun punto hopi importante y era tambe señora Gerlien Croes a menciona cu ta e acuerdonan di Hulanda cu ya caba na april, mester tin sikiera un acuerdo cu nan tambe. No, no, no ta april si. Nos palabracion cu Hulanda ta cu prome di prome dia un di mei nos mester entrega e leynan di Rijkswet cu nos ta negoshando riba dje na nos parlamentonan. Nos ta negoshando esei, ta bayendo, manera ta bisa na papiamento criollo, biento en popa, ta bayendo bon, nos ta yegando na otro riba mayoria di e puntonan dificil. Mi ta negoshando cu e mandato cu mi a haya di berdad di e parlamento anterior cu a pidi nos pa percura cu si bo bay pa un Rijkswet zorg pa e ta un Rijkswet cu no ta mina e autoridad di e parlamento, esey nos a zorg p'e. Nos a pianda awor di un Rijkswet cu ta un kader, un cuadro, pero cu mester bin ley local di bo parlamento cu ta yena cuanto e percentahenan mester ta, kico mester ta e norm y ke cosnan ey. Esey ta uno. Un otro cos cu parlamento a pidi nos negosha ta pa bo tin un bon exit bepaling, ke men con bo ta sali di e Rijkswet. Tambe nos ta negoshando. Y Parlamento a pidi mi tambe, a pidi nos tambe pa negosha pa Hulanda e ora refinancia nos debenan bieu tambe na interes di 3.4% cu ta un game changer pa Aruba, pasobra e ora bo tin hopi mas espacio financiero pa bo haci, ehecuta bo maneho. Dus esey nos ta haciendo. Mi mes tin un reunion cu Secretario di Estado Szabó den e siguiente simannan aki. Una bes cu mi papia cune, e ora mi ta bin Parlamento, anto duna Parlamento mas update di e negociacionnan. Pero ta bayendo bon, ta bayendo bon. Tur clase di exito si, Prome Minister, ainda den e rol di Prome Minister como tambe doble rol di parlamentario. Nos ta en espera tambe pa loke ta trata e parti di e gobernacion y ora por hunga e rol den Parlamento tambe. Corecto. Un un pabien di mi parti tambe na tur e parlamentarionan cu awe huramenta. Nos tin parlamentarionan cu huramenta pa prome biaha, e ta un sensacion hopi apart. Bo ta wak nan tambe, nan ta nobo, nan ta nan ta nan ta entusiast, esey ta hopi bon. Y den nomber di Gobierno di Aruba, permiti mi finalisa cu esaki dor cu mi no a cuminsa cune, pero den nomber di Gobierno di Aruba y tambe como lider di partido mep, un condolencia na señor Mike Eman, na famia Eman, na famianan di señor Henny Eman den feliz memoria y na henter partido avp cu e fayecimento di ex E prome ex prome minister di pais Aruba y cu eso se gana pas. Danki. Masha danki Prome. Danki. Y asina tambe televidente den momentonan aki hunto cu mi mi ta bay tin locual ta trata manera mi a menciona mas trempan tambe sigur un persona cu un carera grandi den politica y cu a bolbe bek awe den parlamento cu ta señor Otmar Oduber lider di partido PPA. Señor Oduber felis mainta. Pabien un bia mas bon bini na e cas di pueblo. Bo ta e bek un bia mas den e sala aki. Kiko ta e sentimentonan? 5 aña pasa bo bisa nos bo ta sali for e politica, pero mira bo bek aki nen. Kiko ta awe di huramenta dilanti su excelencia gobernador? Bon, prome cu tur cos, danki pa e bon deseonan y un bon aña pa bo tambe na tur e televidentenan ainda. Te cu 2 aña pasa ainda mi no a pensa cu mi lo ta bay ta kidenan bek den parlamento. En berdad, 5 aña pasa ora mi a retira, tawata tin su motibonan. Awe, manera ta bisa, tin su motibonan un bia mas pa mi ta bek den politica. Ya, un experiencia awe mainta canando, drentando bek aki den despues di 15 aña practicamente como miembro di parlamento, pasobra durante 15 aña y 10 aña mi tabata tin e honor di ocupa e posicion di minister, 5 aña den sector priva. E momentonan aki, pero mi ta kere e momentonan aki ta un momento di reflexion, un momento di gradici tambe comunidad di Aruba, manera mas awe mainta, pa e confiansa cu a wordo brinda bek den partido PPA, un partido di un trayectoria hopi grandi, hopi, hopi amplio den nos historia politico aki na Aruba. No tabata facil e decision y mi ta sumamente contento cu esaki por a tuma lugar. Y awe, manera mi ta bisa, pa mi ta un honor pa ta bek den e sala principal di politica di Aruba, den e sala caminda cu nos ta representa comunidad di Aruba. Awe, e pechi y banderanan di PPA ta wordo poni, manera ta bisa, den fractiekamer, den sala di parlamento nos ta lucha pa loke nos a priminti e comunidad aki. Nos tin metanan cu ta prioridad pa nos. Nos a bisa cu costo di bida di nos comunidad ta bay ta enfoke principal di partido, fraccion di PPA den parlamento di Aruba. Mescos cu ta nos pensionadonan den e caso aki y aspecto di salubridad cu ta bay haya atencion principal. Den oposicion of den un posibel si nan yama señor Oduber pa bini den coalicion? Kiko ta e ròl e ora i si e ta kambia òf tòg ta keda ku e mensahe ku ta kere dilanti? Wak, mi ta kere e tres puntonan ku mi a kabi menshoná ta keda prioridat, sea bo ta den oposishon, sea bo ta den gobièrnu, e ta e tres basenan riba kual partido PPA a funda su kampaña kompleto i e kompromiso ku e pueblo di Aruba. I e tresnan aki no por bai sin e di kuatro ku eigenlik ta e prinsipal i primordial ku ta e rebaho den gastonan di gobièrnu di Aruba. Den meskos ku den kampaña nos no a skucha niun hende papia riba e parti aki. Nos frakshon, siendo parti di oposishon òf siendo parti, si nos tin e onor di ta forma parti di gobièrnu, lo para fuerte pa esaki, mirando ku e gastunan di nos gobièrnu i nos aparato ta sumamente haltu i e úniko forma ku bo no ta yega na krea mas medida, mas peso riba nos komunidat i ku al kontrario, manera nos a bisa, danki, danki, i manera nos a bisa ku mester krea un reforma fiskal berdadero ku ta eliminá e BBO ku tin e momentunan aki bai den direkshon di un BTW, kaminda ku nos por mira ku nos komunidat ta haña e fondonan aki bèk i ku kosto di bida di nos hendenan por wòrdu redusí dunando nan un poder di kompra mas grandi. Esei ta bai ta e trabou prinsipal. Manera mi a bis'é tambe últimamente den un entrevista ku mi a hasi, na un forma sumamente humilde, un Otmar Oduber por ta ku e eksperiencia amplio ku e tin durante hopi aña den polítika, pero ku un karakter totalmente diferente despues di a eksperensiá e bida real sinku aña den sektor privá. E eksperiencia ei mi ta tresele huntu ku e eksperiencia polítiko den parlamento i mañan posibelmente pa yuda, pusha òf kontrolá un gobièrnu pa perkurá pa e pueblo aki por sali bentahoso. Pa konkluí, señor Oduber, e ròl di presidente di parlamento ta algu ku bo ta deseá di tin tòg? Esei ta falta den e CV? Mi no mi no ta kere ku esei ta prinsipal, e ta un posishon di honor. Pero mirando ku nos ta un frakshon di un persona, den e kaso aki mi ta kere e vos ta mas importante den e bankinan pa por vosferá e pensamentu di komunidat i pa nos por kontrolá i vigilá gobièrnu. Ke men nos lo skohe pa ta den e bankinan pa pa nos por hiba palabra. Tur kos bon. Danki no. Sigur huntu ku mi tambe mi ta bai tene e momentunan aki kual ta lider di Partido Futuro, señora Gerlin Cruz ku tambe ta huramentá den e okashon aki pa di segundo bes i awor aki den e ròl di formador tambe. Kon e a bai awe? Kiko ta lokual e sentimentonan ku bo mesun persona tin awe den den e ròl tambe ku awor ta den e ròl di formador tambe? Sí, un felis mainta na komunidat di Aruba. En bèrdat ta ta un etapa nobo. E ta diferente, e sentimentonan di alegria ta biba den mi kurason pasobra den un konstelashon diferente mi a huramentá awe Partido Futuro ofisialmente ta den Parlamento di Aruba. I esaki ta midi dos bes ku mi ta haña e konfiansa di komunidat pa ta nan representante i mi kurason ta yen i agradesido pa esaki. Mi ta kere ku Aruba na e momento aki ta en espera di un representashon digno, un representashon honesto, un representashon debido i esei ta lokual ku partido a presentá tambe komo alternativa den politika pa Aruba i el a haya su sosten i a base di esaki manera semper Gerlin a representa comunidad a base di su principio, norma y balornan den Parlamento di Aruba y esey no lo cambia. Awor aki nan nos ta den un fase, dos fase canando geleidelijk, dus hunto. Uno awe nos a huramenta como miembro di Parlamento, pero a la bes tambe tin un proceso ainda encaminando di locual cu ta e posibel formacion di un gobierno. Dus nos tin doble responsabilidad na e momento aki en berdad, como ya, na e momento aki awe awor aki nan miembro di Parlamento. Y tambe alabes ya formador den e caso aki pendiente si di locual cu ta e mensahenan of ya comunicacion cu falta pa ricibi di parti di gabinete di gobernador ariba oficialisa esaki no. Dus nos ta pidi comunidad comprension tur proceso ta tuma su tempo y mas cu tur cos den e caso aki Partido Futuro kier garantisa cu locual cu cualkier sea e resultado di e proceso ey Garantisa cu locual cu Partido Futuro a presenta pa comunidad ta haya su espacio debido pa por wordo ehecuta tambe. Y esey ta locual cu nos ta lucha p'e, esey ta locual cu nos ta ya negosha p'e tambe. Dus mi kier a duna comunidad di Aruba un gradicimento inmenso pa desde 2017 cu mi a haci mi entrada den politica cu mi a haya un sosten. E tempo ey mi no a haya oportunidad pa drenta den Parlamento di Aruba, pero despues hopi cortico 2021 I awe, binti 25, ya caba ta mi di dos biaha huramentando como miembro di Parlamento. Aruba merece miho. Aruba merece un representacion diferente y esey mi a bin ta bisa continuamente. Y desde cu mi a drenta politica, mi a demostra cu Aruba por otro y esey ta e intencion di Partido Futuro por lo general. Nos kier demostra cu politica por wordo hiba riba un otro nivel, politica por ta honesto. Aruba na e momento aki merece esey tambe. I esei ta liderá nos desishonnan i nos pensamentunan i tur lokual ku nos ta kompartí ku pueblo. Ora bo ta mira bèk na un partido ku ta nase i ta saka tres asiento, E ta algo completamente diferente cu nos sigui mira den politica di Aruba y awe por mira tambe señor Gino Gulu cu ta forma parti dje partido tambe huramenta hunto cu señor Geoffrey Wever. E ta algo pa futuro y esnan cu a deposita nan voto den e partido tambe e confiansa cu tin. Pa nos e ta keda algo hopi grandi. Partido Futuro a marca historia. Esaki ta e primer partido cu despues di nos tata esa parte a logra esaki y e ta un señal, e ta un señal cu pueblo kier algo diferente y esey nos a bin ta bisa tambe, nos kier profila nos mes como un alternativa. Realidad ta cu nos ta den un proceso di formacion cu na final di dia toch nos tin cu haci escogencia cu partidonan cu ya tin hopi aña existente. Pero e ta tambe e respet pa e proceso democratico y esey ta e resultado cu tambe pueblo ta dunando cu nos mester sinta na mesa na prome instante cu e partido avp y nos ta wak con e desaroyo aki lo tuma lugar den e proximo simannan. Pa Partido Futuro nos ta sumamente agradecido y contento pero esaki ta djis e inicio. Esaki ta djis e inicio di demostra cu Aruba ta bay haya un politica diferente cu tempo. E ta dura. E ta e no ta bai ta un dos tres, pero esaki ta locual cu mi ta sigur foral nos hobennan ta desea. Sigur nos kier desea tur clase di exito na señor Gerlin Cruz den e proceso mes cu ta tumando lugar, pero tambe locual ta trata como parlamentario durante e resto di dianan, e resto di luna, si esaki dura un tiki mas, mas cu claro tur pa e pueblo di Aruba tambe. No, masha masha danki na comunidad di Aruba pa e confiansa. Esaki ta awor aki nan den Parlamento di Aruba awe huramentá komo miembro di Parlamento. Nos tin un trabou pa kontinuá pa hasi, pero danki tambe na boso komo plataformanan ku ta duna nos e oportunidat pa kompartí nos pensamentu i sentimentunan ku komunidat. Komunidat di Aruba ta en espera di stabilidat, kier klaridat i nos ta trahando riba esaki. Masha danki tur klase. Danki na boso. Asina tambe televidentes nos ta ta hunto cu loke ta trata lider di Partido Futuro y hunto cu mi mi tin lijsttrekker di locual ta trata partido avp señor Wendrick Cecilia. Feliz mainta. Mi kier inicia na bisa condolencia sigur na partido cu perdida di señor Henny Eman, sigur tambe un mentor pa bo persona. Conta nos un poco awe bo ta bo ta huramenta sigur e un dje hobennan cu durante dje eleccion aki A marca historia tambe cu e cantidad di voto y awe bo ta aki den pa representa e pueblo di Aruba. Kico kico bo mes ta mira na e momentonan aki y e sentimento na momento cu bo a huramenta? Si, un un feliz mainta, un feliz mainta na bo, un feliz mainta na comunidad di Aruba. Pa nos awe mainta ta un momento hopi special, ta un momento hopi unico cu nos por a huramenta como parlamentario representante di pais Aruba y mi ta kere pa un homber di apenas binti ocho aña por biba e experiencia aki A base di konfiansa di un komunidat i mi ta kere ku lokual ku ta den nos kurason ta gratitut i mi ta kere ku e sintido di gratitut, di humildat, pero tambe mas importante ku kapasidat nos ta determiná pa bin representá nos komunidat di e mihó manera i manera bo a indiká tambe nos a pèrdè den nos seno di partido pero Aruba tambe a pèrdè un lider nashonal ku ta Henny Eman ku a nifiká hopi pa nos, pa nos partido. Ta ta un fuente di inspirashon grandi pa nos tur den servisio públiko, den kiko ta nifiká sakrifiká bo mes pa krea benefisio pa un komunidat, pa mehorá eksperiensia di bida di nos hendenan. I mi ta kere su legado, su enseñansanan ku el a laga atras ta algu ku nos ta atesorá den nos kurason i nos lo sigui karga. I pa mi ta un momento hopi speshal. Awe ta ta un momento históriko. Mi ta kere ku si bo mira e konstelashon di parlamento bo ta mira kombinashon di experiencia, di personanan cu tin hopi aña den politica caba, pero bo ta mira entrada di caranan hopi fresco, caranan hopi nobo den mi persona, den Stephanie Sievinger, y mi ta kere esaki ta marca tambe e coyuntura politico, e deseo pa mira un generacion nobo asumi responsabilidad, y nos ta asumi e responsabilidad aki cu hopi cu hopi gratitud, pero tambe cu un sentido di responsabilidad cu nos tin cu bay demostra na e momentonan aki nos capacidad y nos derecho di existencia den Parlamento di Aruba. Sigur ora ta den Parlamento kico ta e deseo di Wendrick Cecilia pa hiba e rol? Cua ta e rol cu bo ta desea di bisa esaki ta esun cu mi ta bay pone mas enfasis riba dje pa representa e pueblo di Aruba? Si, mi ta kere cu mi ta tin e. privilegio den e ultimo tres añanan aki di por a traha hopi di serka den Parlamento di Aruba komo konsehero legal di e frakshon di avp. Esaki mi a hasié ku hopi plaser, ku hopi honor. Bo por a traha riba diferente proyekto di lei, bo por a sigui e debatenan hopi di serka, bo por a sigui e desaroyo polítiko di pais Aruba hopi di serka, pero bo influensia ta ta limitá. Awe bo ta un parlamentario, bo tin hopi mas influensia i hopi mas poder pa influensiá konseptonan di lei, pa introdusí kambionan di lei, pa introdusí liñanan di maneho sobre un gobièrnu ta funshoná a base di konfiansa di Parlamento di Aruba. I nos tin ku bai bèk na duna Parlamento e poder ku e meresé, pasobra esaki ta e episentro demokrátiko. Aki den ta e poder unda e ta konsentrá. I mi ta kere pa hopi tempu a kaba nos a konosé un Parlamento ku no ta funshoná debidamente, ku parlamentarionan no ta utilisá nan instrumentonan ku nan tin pa por representá komunidat di Aruba. I mi ta kere ku Nos tur tin ku realisá nos responsabilidat di utilisá nos derecho di legislá, nos derecho di proponé kambionan di lei, pero nos derecho ta tambe di duna direkshon na gobièrnu di Aruba. I mi ta kere ku e puntonan ku nos mester bai enfoká ariba dje di awor bai p'dilanti ta unu ta ku nos ta identifiká den nos komunidat ku hopi hende no ta biba den libertat ekonómiko. Kiko nos ta nifiká ku libertat ekonómiko? Hopi persona ta biba den difikultat finansiero òf no tin perspektiva finansiero. Hopi tin ku traha dos trabou pa simplemente sobrebibí. Adultonan mayor ku ta gosa di un penshon, e penshon no ta alkansá pa nan kubri e nesesidatnan básiko. Hopi hóbennan, hóbennan profeshonal ku a studia ku a bai afó ku a bini kinan, ora nan ingresá e merkado laboral, nan no ta wòrdu rekompensá hustamente. I mi ta kere ku nos tin ku bai trese un kambio den e dinamismo ekonómiko di nos pais ku sí ta produsí rendimiento pa nos hendenan. I esaki ta bai rekerí hopi atenshon di nos gobièrnu. Mi ta kere tambe relashonnan den Reino ta bai bira hopi mas importante mirando den perspektiva ku lokual ku tin dilanti ta ku e relashon finansiero ku Hulanda, ku e Rijkswet ku tin ku bai bini, ku nos tin ku bai atendé kuné. Pero tambe nos komo partido a proponé e bai inisiá diskushonnan ariba tradukshon di e debe di pandemia den un fondo di invershon ku lo bai garantisá ku nos por invertí den infrastruktura, den enseñansa. Den deporte, den mehorá eksperiencianan di bida, den mehorá eksperiencianan komersial ki nan Aruba. Trese tambe konseptonan moderno i inovativo. Nos a papia hopi riba introdusí teknologia finansiero ki nan Aruba, ku tambe ta importante pa konseptonan inovativo i moderno pa nos por hiba Aruba na un nivel hopi mas elevá, un mihó kalidat di bida, pero tambe importante ta un gobièrnu di profeshonalismo i kalidat i esei ta lokual ku nos ta bai duna nos kontribushon sea den parlamento, sea den un próksimo gobernashon, nos ta ei pa sirbi pais Aruba den mihó manera. Sigur, di nos parti di Telaruba nos kier desea bo tur klas di éksito komo un hóben representante hóbennan di Aruba aki den parlamento di Aruba. Tur klas di éksito. Danki mi ruman. Danki. Tur klas di éksito. I sigur un otro hóben ku nos tin huntu ku nos awe ku tambe ta representá partido avp ta señora Stephanie Sievinger. Ku awe ta huramentá sigur Stephanie Feliz Mainta, awe un parlamentario hóben, kasi esun di mas hóben ku a yega di huramentá mes. Kiko pa bo awe ta nifiká? Kiko pa señora Stephanie e dia aki ta nifiká? Bueno, Feliz Mainta pa bo, Feliz Mainta pa tur ku ta bezig ta wak nos. Awe ta un dia di sumo orguyo pa mi, ami ta sinti ekstremadamente orguyoso Pa por bin ki nan sinta representa na un nivel asina halto cada un di e personanan cu a confia den mi y no mi ta sinti un bia mas tambe orguyo pasobra mi tata ta sali for di kiden anto ami ta drenta mi ta sinti mi ta continua cu un legado si no y si venga mi ke mende nos ta mi tata ta di prome ami di dos e ta e ta e ta increibel no y cu. E ta un legado ku ta kontinuá for di señor difunto Watty Vos. Mi ta kere e personanan ku a depositá nan konfiansa den dje, e personanan ku a depositá den konfiansa den mi tata i awor den mi, nos ta keda kontinuá ku un representante di Madiki Rancho aki den den parlamento i esei pa mi ta algo speshal, algo importante. Sigur e ròl. Mi a puntra señor Wendrick Cicilia tambe kua ta e ròl ku ta deseá di ehersé den parlamento di Aruba. Kua ta e esun e. E punto mas fuerte ku Stephanie ta bisa esaki ta lokual mi ta bini den parlamento, esaki ta e punto kardinal ku mi ke trese dilanti pa e komunidat di Aruba. No, mi ta kere mi ròl un mia mas ta pa representá kada un di e personanan ku a konfia den mi. Mi kier hasi esaki ku tur orguyo posibel, ku tur mi mi kapasidat, ku mi efisiensia. Mi ta para hopi fuerte pa locual cu ta e minorianan di nos pais. Mi ta sinti cu ki den mi tin e oportunidad di ta un stem pa esunnan cu por ta no ta sinti cu hende ta scucha nan efo. Dus mi Kiko ku mi ròl uiteindelijk ta, pasobra ainda nos ta den formashon di gobièrnu, mi mi kier ehersé esaki ku sumo humildat, orguyo i ku efisiensia i mi ta kere mi ta bai hasiele ku tambe tur e gana posibel pasobra mi ta mi ta hopi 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 kontento i mi ta hopi orguyoso di a logra di drenta akinan. Sigur Stephanie tur klase di éksito den e ròl parlamentario i mirando en espera di e formashon kiko ta e siguiente ròl. Exactamente, masha danki no, feliz mainta. Masha danki, feliz mainta tambe. I hunto ku mi mi tin señora Jennifer Arends Reyes tambe ku no ta prome bes den parlamento di Aruba, ta bolbe bek, ta bolbe bek, un edukador ku ta bolbe bek aki den parlamento di Aruba, awe un bes mas huramentando komo representante di pueblo, bolbiendo bek hunto ku partido avp. Como ta mira e constelacion 12 aki di Parlamento? Corecto. Pa nos, sigur como fraccion di avp y pa mi persona tambe ta un honor pa sirbi nos pueblo di Aruba. Mi ta kere despues di un parti di basta intensivo di campaña, e tabata cortico, pero awor akinan nos tin un Parlamento nobo cu ta e prome stap. Caminda cu nos por sigui e stabilidad tambe den nos pueblo, e stabilidad tambe internacionalmente, nos mester tin un parlamento completo y pronto tambe e rondanan lo sigui continua pa asina nos por haya tambe un gobierno nobo. Pero sigur pa mi persona semper ta un honor y un placer di por sirbi nos pueblo aki den den parlamento y den cual posicion cu lo por ta semper den e areanan tambe cu ta di mi enfoke. Manera bo a menshoná e parti di enseñansa semper, e parti di hóbennan, turismo, ekonomia, sosial i mi ta kere esei tambe pueblo por spera di mi ku mi ta trese mi vos pa lokual ku mi a wak sinti tantu den e field bo ta bisa profeshonal pero tambe bishitando kas pa kas lokual ku nos a wak i e trabounan ta grandi pa pais di Aruba. Mas ku klaro den e promé bes den parlamento awor aki ku mas eksperensia huntu ku hóbennan tambe den e partido di avp e eksperensia aki tambe ta bai yuda nan. Sigur, mi ta kere ta hopi bon pa bo tin e eksperensia kinan parlamento no ta fásil e parti di polítika sigur tin su retonan kuné. E ta un ámbito públiko, e ta un kargo públiko i mi ta kere esaki tambe bo tin ku tum'é ku tur su seriedat, pero mi ta kere sigur e mix aki tambe di hendenan ku eksperiencia, esunnan nobo ku ta kuminsá lo komplementá otro. Mas ku klaro e hóbennan lo haya falta di yefrou si na skol. Sí, korekto. Promé ku a bai nos tabata tin e kerstviering kaminda ku mi a papia ku nan, motivá nan, pero nos tin un tim sumamente dinámiko na skol i mi ta hopi agradesido pa nan tambe, edukadornan ku pashon pa lokual ta nan trabou ku a tuma over i mi ta hopi agradesido ku esei i e muchanan por ta trankil i mayornan tambe ku e trabou ta kontinuá. Mas ku klaro, tur klase di éksito den e ròl di parlamentario. Y pa e siguiente añanan como parlamentario tambe. Masha danki. Masha danki. Esey tabata señora Jennifer Arends Reyes y hunto cu mi, mi ta mira tambe cu nos tin señor Edgar Vrolijk cu ta representante di e fraccion di mep hunto cu nos. Señor Vrolijk sigur un constelacion number 12, den e constelacion 11 tres aña como presidente, awor aki ta bin den e rol te na e momentonan aki ainda como oposicion. Kon ta mira e biaha aki mirando ku dos bes gobierno di Aruba, gabinete Wever Croes, awor aki tòg den un otro ròl? Bon dia Andrew, bon dia pueblo di Aruba. Sí, awor nos ta lo probablemente nos ta den un otro ròl, nos ainda bo tin un formashon polítiko bezig, pero no ta kambia. E trabou ta keda meskó, den parlamento bo tin ku hasi bo trabou, bo mester ta krítiko i siguramente bo mester prepará pa entre otro traha leinan, ta lokual ku nos a hasi den pasado kaba. Entre otro e ley di financiamento di partido politico, mas así como parlamentario, e ley di screen di minister y tambe como ombudsman. Ke men y seguramente bo tin cu percura ora bo ta den e rol aki, keda traha na eer en geweten y semper sigui prepara bo mes pa cada reunion, cada cono cu bo tin. Ke men e no ta mucho diferencia, solamente bo ta den un banki diferente unda cu e biaha aki lo bo por ta mas. Bo por bo boka por ta mas grandi, bo por papia mas, bo por move mas. So den ròl di president parlamento lo bo mester por guia reunionnan i awor aki nan bo ta un poko mas liber den esaki i semper hiba un un oposishon mi ta pone mi mes pa hiba un oposishon hopi ophetivo i sigur al kaso. Na momento ku awor aki despues ku tin un formashon i e ministernan bolbe ta bira un frakshon di mep. Hopi fuerte tambe, mirando ku eksperensia di ministernan ta bolbe bek den parlamento i esnan ku a keda awor aki tambe tin varios aña kaba hunto ku frakshon Imelda. Sí, bo ta wak nos tin un frakshon akinan di ocho hende hopi eksperensiá, e ministernan, parlamentarionan pa varios aña kaba i esei ta un pluspunt ku nos tin sintá aki den i seguramente bo por a wak ku eigenlik e maneho ku a ser riba ultimo añanan ta ta un maneho ku tabata un maneho bon di bisa, pero ya bo tin respetá boluntat di pueblo. Pero e preparacion di nos ta ta pa locual cu ta e Parlamento 12 aki, experiencia y conocemento ta hopi grandi ke men esey ta locual nos ta bay aplica akinan y semper na bienestar di pueblo ke men lo bo wak un oposicion fuerte, oposicion critico pero al caso. Comunidad di Aruba mensahe pa nan? Bon mensahe ta pasenshi, nos Aruba ta riba un desaroyo, tin un presupuesto binti 25 entrega akinan cu ta hopi positivo, Ku nos a laga atras, nos a laga plaka, nos a laga desaroyo. Ayera mes por a wak atrobe ku a anunsiá ku lo baha e loonbelasting, konan ku lo bin pa 2025. Pues nos ta positivo i mi ta kere asina ta e aktitut ku mester koi tambe pa lokual ta e kontinuashon i pueblo mester ta orguyoso di lokual ku a ser presentá i sigur lokual ta wara nan positivamente pa 2025. Masha danki señor Vrolijk. Danki. Thank you. Esaki ta sigur señor Vrolijk ku sigur den e konstelashon djesun a fungi varios aña, tres aña komo presidente di Parlamento di Aruba. Despues a pasa p'e ròl tòg na banki den e último tres lunanan mirando ku Raymond Kamperveen tabata e último presidente saliente. Manera nos a menshoná awe mainta tambe, den e kaso awe ku el a wòrdu presidí pa señora Shailini Tromp-Lee, ta ta debí ku den e Konstelashon anterior, señora Shailini Tromp Lee tabata loke ta trata e visepresidente i komo ke ta bini den e konstelashon aki e ora e ta presidí e reunion di awe. Hunto ku mi mi tin señor Gino Gulo, sigur un personahe hopi konosí aki na riba nos isla pero awo den e ròl di polítiko. Felis mainta, awe huramentashon, un ròl kompletamente diferente. Sigur sigur, danki pa e entrevista. Hopi emoshoná, mi mester bisa. Ta algo nobo pa mi persona. Despues di 30 aña den e parti di kuido di nos grandinan, di nos babynan i den parti mundo médiko, ta algo totalmente diferente. Pero mi ta kere ku semper mi a vosiferá ku nos mester pone mas atenshon na nos grandinan i na nos muchanan i na nos babynan. Esei ta algo ku ta den mi kurason i esei semper mi a den mi trabou diario mi a hasié i awor aki nada no ta bai kambia. Numa ta bai ta riba un otro nivel. E ta riba un otro nivel di di kaso ku den gobièrnu i pa zòrg pa e kasonan aki nos grandinan haña mas atenshon debido. Sigur e kuido ku nan tin derecho riba dje na kas. Tambe e parti unda ku mi ta bisa e nos muchanan ku mester mas, e mayornan mester mas guia pa nan ku nan yunan. Esei tambe mester mas profesional pa guia nan y tambe e parti di educacion, sin lubida educacion di nos muchanan y no lubida e docentenan tambe cu ta diariamente cu nos muchanan y nos muchanan cu mester di atencion. Dus y p'esei mi ta kere cu awe pa mi ta un dia hopi hopi emociona. Pa mi famia completo y pa ta keda na mes ta hopi emocion. I esei mi ta kere ku mi mester bisa danki na tur e personanan ku a sostené mi, na mi famia, tur esunnan ku a vota pa mi. I den kaso aki tin hopi trabou si pa hasi komo komo gobièrnu, den kaso ora bo forma i nos komo Partido Futuro nos ta un partido profeshonal i nos ta un partido ku ta papia di solushon. Mi ke nos ta un partido di papia di problema. Mi ta kere ku Tin hopi problema e fonan y nos tin un nos ke bay pa traha riba e solucionnan di e problema y y tambe hopi bia no papia conan cu sin tin data, si tin onderzoek. Esei ta e verschil mi ta kere cu mester bin cu ami den mi opinion personal cu hopi debate mi a wak aki dennan cu ta bay a base di otro conan cu mi ta kere cu mester debate riba un nivel. Ku di di data, di evidensia, research i di sete konan ku mi ta kere ku mester den mi opinion personal nos tin ku debati riba un nivel di profesionalismo, profesionalismo. Esei mi ta kere ku ta e parti ku Aruba ke wak awo, nos ke wak mas profesionalismo, nos ke wak solushon pa e problemanan. No papia di problema, papia di solushon di e problema. So nos ta papia hopi di problema, problema. Ki dia nos ta papia di e solushon? I esei mi ta kere ta nos tarea, den e kaso aki ami komo parlamentario awor aki, pa bin ku ideanan pa solushoná e problemanan ku tin. Mas ku klaro pa tur loke ta trata e klientenan mes di Wit Gele Kruis ta bandoná e posishon di direktor pa awe fungi komo representante di pueblo. Sigur nan sa ku Wit Gele Kruis ta keda den bon mans di mi ta kere, no? Sigur sigur. No aktualmente nos nos tin un bon tim i mi a bisa pa traha bintidos aña ku un bon tim i mi sa ku tin hopi koleganan i klientenan ta tristo. Mi mes ta tristo. Mi mes ta hopi tristo. Pasobra e koke ta gevoel dubbel, no? Bintidos aña. I pero ya, bo tin ku tuma bo desishon i nos ta bai pa mihó. Sigur. Nos ke desea Gino tur klase di éksito, mas ku klaro den e ròl aki, e ròl di parlamentario, representá e pueblo di Aruba i durante e añanan nos lo mira otro hopi i sigui brinda e informashon na e pueblo. Sigur, sigur. Masha danki pa e entrevista. Y masha danki un bes mas. Danki, señor Gulu. Sigur hunto cu mi tambe siguientemente mi ta bay tin locual ta trata minister tambe cual ta minister locual ta trata minister Xiomara Maduro cu ta hunto cu mi n'e momentonan aki minister demisionario pero tambe mescos nos tin otro ministernan tambe cu tin e dobbel rol. Minister Feliz Mainta awe un Ocasion special atrobe. Tres aña pasa tambe ta e double rol, awor aki tambe den e double rol, pero awor aki bayendo mas den e direccion di oposicion si. Con e sentimentonan ta pa esaki? Bon, prome cu tur cos e ta un honor pa bo por representa bo pueblo, dus esey prome cu tur cos ta un honor grandi y mas cu claro den e dos rol atrobe esey tambe ta haciel un tiki mas special. Ta di dos biaha ku nos ta haya oportunidat akinan i mi ta bisa semper nos ta ei pa sirbi pueblo sea ku ta akinan den e parti di representashon den parlamento òf den e parti ehekutivo komo minister nos ta ei na pa sirbi pueblo. Kon e trabounan mes ta bayendo aworaki? Kon ta bai kompartí e trabounan entre parlamento ku gobièrnu? Bon, esei ta mas tantu e agenda ku bo tin ku e orenan tene skerpi. Pa asina bo por cumpli cu tur dos e parti di e trabounan. Dus mas cu claro Parlamento tin un agenda cu lo bo no por bay cambia asina mas. Bo mes un agenda como minister toch tin cierto cosnan cu ta mas flexibel, pero e lo keda mas tanto un parti caminda cu bo ta midi e agenda, traha cune, anto bo ta cumpli. Presupuesto binti binti i sinku ta entrega, ta djis en espera n'e momentonan aki en berdad di loke ta trata e Parlamento aki. Sí, e ta asina ki nan nos a entrega e presupuesto na tempo, mi sa biaha aki hasta un dia mas prome, pero ya a bin eleccion, dus esey ora nan ta pone cu e Parlamento cu saliente no a trate, pero ya tempo ta sigui pasa y tanten cu no tin un gobierno tambe, esey tambe ta Trece cune hopi falta di claridad, anto ya, esey hunto cune tambe procesonan manera e parti kinan presupuestario, tambe ora nan ta haya un retraso, anto si nos no haci esaki lihe, e ora nos ta trece ora nan presupuesto binti binti seis, tambe ora nan den peliger di no por wordo entrega na ora y esey ya, e lo ta, e lo ta jammer. Pa loke ta trata cultura cu minister tambe ta representa, nos ta den e lunanan cu Aruba ta celebra hopi parti di nos, gran parti di nos cultura ta e lunanan aki. Esaki tambe e festividadnan aki ta continua, e comision ta sigui normal. Si, e ta asina ki nan, bon, carnaval mes ta smak ta hacié, nos ta einan pa representa na momentonan cu tin mester, pa locual cu ta Dia di Betico, esey ta riba e agenda, ban bisa, cultural tambe, esey tambe preparacionnan ta cuminsa tuma lugar. Pa asina nos por haci esaki y mas cu claro e ta pa hopi cosnan, entre otro esakinan tambe, deseabel cu Aruba haya un gobierno pa caba, pasobra mi ta bisa pa caba ya cu a pasa un luna caba y semper den gobernacion ta asina cu bo tin cu evita pa bin locual nan ta yama na Hulandes rechtsonzekerheid, dus cu hende ta keda den duda kiko, por ehempel, kiko ta nan posicion of kiko ta e opdracht cu nan tin cu haci. Dus den celebracionnan cultural tambe bo por haya esey of bo ta haye. Esey ta sin conta riba otro trabounan cu tambe ta importante riba e plano financiero. Dus e claridad ey mi ta spera cu Aruba pronto por haya esaki pasobra e ta necesario pa e siguridat en general di nos pais. Mensahe pa e pueblo di Aruba? Bon, pa e pueblo di Aruba, mas cu claro, ta un honor pa por sirbi pueblo un biaha mas como parlamentario di pais Aruba. Un rato si, den e dobbel rol di minister y tambe parlamentario dus di pais Aruba. Y manera semper mi defunto tata ta bisa, "In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest", nos ta haci nos uiterste best. Nos ta haci mas cu nos por pa por cumpli cu esaki. Y ja, nos ta wak kico tin nos dilanti, sea ta oposicion, anto ken por pensa, hasta nos por bay back den locual cu ta e parti ehecutivo di pais Aruba. Pa cualkier di nan, nos ta prepara. Masha danki, señora. Danki. Sigur esaki ta minister na e momentonan aki, te na e momentonan aki minister demisionario señora Xiomara Maduro cu tambe a huramenta awe mainta aki mes den Parlamento di Aruba. Mi ta mirando cu si nos tin un entrevista siguientemente, nos ta mira, no, nos ta awor aki, e ora na e momentonan aki nan nos menciona si cu aki rato despues di dos ora y mei e constelacion di Parlamento ta bolbe bek hunto caminda cu ta bay tin locual ta trata e presidente y e vicepresidente lo wordo eligi pa asina inicia tambe cu e proceso di e reunion publiconan cu ta bay bin siguientemente. Y manera mi a menciona tambe mas trempan na september, e di dos djamars di loke ta trata e luna di september, e ora nos ta yega na un aña parlamentario nobo un bes mas, e ora nos ta pasa na e mesun proceso di semper cual nos ta eligi un presidente y un vicepresidente. Den e ocasion aki nos ta en espera pa formacion di gobierno. Partido Futuro como tambe partido avp na e momentonan aki ta reuniendo cu otro. Mi ta mira si cu nos no a logra hiba un entrevista cu e lider di partido avp señor Mike Eman pasobra na momento cu e reunion a termina mas cu claro e ta di luto y a bandona di biaha locual ta trata e sala di parlamento. Di parti nos di Telaruba staff Gerencia, mas cu claro personal, nos kier manda nos palabra di profundo condolencia sigur na famia Eman. Y djaluna awo, como a comprende tambe ta bay tuma lugar un entiero caminda cu e pueblo di Aruba cu sigur añasnan largo a biba hunto cu señor Henny Eman cual ta e prome prome minister di partido Aruba cu a fayece djaluna ultimo. Anecdota dje esaki ta. Cu el a fayece seis di januari y un otro gran estadista cual ta señor Owoti Vos tambe a fayece esta riba e mesun dia aki seis di januari na 2001. Di parti di Telaruba nos planta nacional nos ke gradici bo cu awe bo a continua hunto cu nos den e transmision aki di e constelacion number 12 di Parlamento di Aruba. Nos ta pidi bo tambe sintonisa Telenoticia awe nochi pa ocho or. Caminda nos lo tin mucho mas informacion pa bo y bo lo mira tambe ken ta e presidente y e vicepresidente di Parlamento di Aruba pa e siguiente aña parlamentario. Mas cu claro, pasa un feliz dia y sintonisa Telenoticia awe nochi. Feliz mainta.